Yuk kita ngobrol sama Bang Jalil, kita pirit ini. Hah? Nah, udah kelihatan tuh. Gimana Bang Jalil nih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Po, salam kenal nih dari Aye, Bang Jalil. Atau nama lengkap Aye, Abdel Jalil Holil. Like dan subscribe Aye ya di Abdel Jalil Holil. Juga jangan lupa like dan subscribe Bang Bale Bang Ji ya. Dulu mah Bang, waktu kita masih kecil tuh ngalamin orang tua kopi tubruk. Nah, ngapa? Ya kopi nyeduhnya apa, nah airnya begitu panas langsung mendidih di kompor, angkat dari ketel, langsung tuangin ke ituan, ke kopinya, diaduk, nama kopi tubruk. Itu racikannya racikan sendiri, kopinya juga iya, belinya juga sampul di kertas sampul kopinya zaman dulu. Kertas kopi, makanya dibilang terus satu kopi kayak gitu, buat bungkus kopi. Buat bungkus kopi. Tapi orang dulu kalah sama orang sekarang, Bang. Kok bisa kalah? Sekarang so kopinya sasetan. Kok sasetan? Kopi setan. Kopi setan. Setan jadi kopi ya. Kalau dulu mah ditubruk-tubruk ke kopi. Gua nanya nih, implong tuh artinya apa, Bang? Implong itu dilongok, Dilongok. dilihat, yang diintip. Nah, kalau kata gua itu cuma ngelihat, Bang, tapi kalau ngimplong itu benar-benar merhatiin, Iya, Bang, ya. betul. Jadi kalau nengok kan ngelihat gitu. Ngelihat doang, sekilas. Sekilas. Nah, kalau ngimplong itu Ngimplong dia sampai detil. dasarnya, sampai detilnya, Kalau sampai dia ngelihat daun, di daun warnanya apa, ya kan? Kenapa bentuknya bisa kayak begini, nah gitu. Makanya di Balai Bangki diimpleng tuh. Diimpleng tuh. Diimpleng tuh, Iya. mau kata mau apa ya. Biar katanya kagak bagus juga, tapi ada makna tersendiri di situ yang bisa kita kaji. Kalau kita udah ngimpleng pasti ada Pasti hikmah ada yang ket- bisa kita bisa Ada ambil. mudah-mudahan Ngimpleng bisa. kata nih. Hah? Ah, boleh. Hah? Ngimpleng kata. Abang mau ngimpleng kata apa nih? Ngimpleng katanya. Hah. Nyemplung. Nyemplung, Abang Po. Apa artinya nyemplung tuh, Bang? Nyemplung tuh kalau kita ada dua kiasan. Nah, nyemplung. Satu kalau ada air yang bisa kita buat mandi, semacam kali atau empang, itu kita bisa nyemplung buat mandi di situ. Nah, ada juga nyemplung dalam artian kita berkecimpung, Dalam ikut terjun dalam hal yang sedang lagi ramai dibicarakan, ikut andil dalam misalnya ada gempa di sana, yuk kita ikut andil. Kita nyemplung sebagai panitia ininya penggalangan dana. Itu namanya ikut nyemplung. Ada acara 17-an ikut nyemplung sebagai panitianya. Nyebur lah ya. Nyebur lah. Kalau bahasa Indonesia apa nyebur? Nyebur. Nyebur itu ya nyebur, kecebur. Nyebur, kecebur. Ya, nyebur itu sama aja nyemplung. Bang, aneh punya cerita kalau masalah bicara kecemplung itu, nyemplung, kecemplung itu. Nah, iya. Kalau kecemplung tuh benda. Benda yang kecemplung ke dalam sumur. Ada yang kecemplung ke dalam kali, ada yang kecemplung ke dalam. Nah, itu bendanya yang kecemplung. Aneh punya cerita nih, Kalau Bang. nyemplung kitanya sendiri, gitu. Iya, aneh punya cerita tentang kecemplung nih. Jadi gini, dalam satu kerajaan itu, dia ngadain sayembara nih. Jadi pokoknya siapa yang berani ngelewatin kobakan, ada kobakan, Ada kobakan. kobakan isinya buaya, ya kan? Siapa yang berani ngelewatin kobakan ini, dapat putri saya di sini. Sayembaranya. Iya, sayembara ini orang-orang ganteng semua. Pada Ikut. Pada ikut. Tapi mikirin kan buaya tuh kayak gimana. Tiba-tiba ada orang kecebur, Bang. Berenang sejadi-jadinya sampailah dia ke ujung, ya kan? Sampai ke ujung, wah orang semua pada tepuk tangan. Dialah juaranya. Dialah juaranya, ya kan? Pas gitu ditanya, luar biasa nih, anak muda ini berani, berani apa namanya? Mau nyebur. Nyebur terus ke sini. Yang di kolam ada banyak buayanya. Apa yang mendorong ente bisa nyebur ke Apa situ? yang menjadi motivasi ente Motivasi bisa itu. buat nyebrangin inian? Gitu. Tapi tuh anak muda ditanya ngos-ngosan sambil bego, ambil pongo-pongo, kata dia gitu. Saya nggak ada yang motivasi, soalnya bukan apa. Tadi ada yang ngedorong saya ke tuh. Oh, ada yang jorokin. Ada yang jorokin. Ada yang jorokin. Kalau nggak ada yang jorokin, ya borong-borong. Nah, Kebirit-birit nah, ada yang jorogin. Nah, kalau karena udah terlanjurnya, Bro, di situ baru saya ngomong sama hati saya kudu jadi pemenang. Di situ Bang Jalil. Jadi gini, Ya itu terpaksa jadinya. Segala sesuatu emang kudu gitu Bang Jalil. Kita ambil hikmahnya dari cerita itu tuh. Kadang-kadang kawan di sekitar kita tahu apa potensi kita. Nah tuh orang yang ngejorokin, dia nggak mungkin jorokin sembarangan orang. Iya, Hah? iya juga. Ini hikmah dari cerita itu tuh. Jadi kita mau maju, kadang-kadang kita kagak ngerti kemampuan kita ada di mana. Kenapa kita butuh kawan? Nah kawan ini kadang-kadang kelihatannya emang agak jahat, dijorokin ketemu buaya, tapi kan ujungnya Alhamdulillah dia selamat jadi dia. Pangeran. Punya bini cakep. Iya, punya bini cakep. Ngalahin ratusan orang yang pada mau ngelamar, yang ganteng-ganteng. Padahal dia pas-pasan, kecebur. Emang tuntutannya ingin hidup, daripada gue mati kayak dimakan buaya, gue pengen hidup. Wah, gue berenang kayak kenceng-kenceng ya. Sampai sono. Kita nggak tahu lah tuh siapa yang jorokin kita, tapi kita. Kelihatannya orangnya agak jutek, agak jutek. Padahal dia ngedorong kita. Iya, ya. betul. Belum tentu itu tujuannya itu. Jadi kalau ada orang agak-agak jutek atau ada agak kelihatan agak benci sama kita, kita nggak tahu rahasia. Mana tahu dia itu justru orang yang dorong kita maju. Mendorong kita maju. Kita menjadi motivasi buat kita untuk maju. Gue nyontek sama dia tiap hari, bukan. Kalau gue kagak ngerjain PR di rumah nih ya, pokoknya dia yang gue tungguin dia. Gue ambil bukunya, gue contek. Gitu. Itu aja Bang Po. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita ketemu di video berikutnya dengan implengan-implengan. Jadi kagak keluar pantun-pantun aneh nih. Ntar kan bikin lagi. Oh iya bikin lagi. Iya. Ya jadi dah. Iya. Iya Bang None. Burung Irian, burung Cendrawasih. Apa tuh? Cukup sekian dan terima kasih. Masya Allah, gua agak kepikiran itu tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Bang Po, langsung aja kita ngobrol sama Bang Jalil nih. Bang Jalil udah ngopi belum Bang Jalil nih? Hah? Udah 2 gelas. Hah? Udah 2 gelas. Mana buktinya belum ada, bibirnya masih biasa aja itu. Kalau ngopi mah gampang aja, kita emang lagi sini lagi mau numpang kopi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Po, salam kenal nih dari aneh Abdul Jalil Holil tuh di Balai Bang Ji. Like dan subscribe ya Balai Bang Ji, jangan lupa itu. Siap. Ya, aneh cuma penumpang ngopi doang di sini di Balai Bang Ji. Ya, Cikunir ke Cikunir membeli sekuteng, burung cilil membawa topi. Salah satu ininya. Ke Cikunir beli sekuteng, burung cilil nemplok di topi. Abang Munir yang garing ganteng bikinin kopi apa buat Bang Jalil.